Hérna, ég ætlaði að ræða aðeins framkvæmd laga réttindi sjúklinga. Þessi lög voru sett 1997, þannig að þau eru nú orðin svona hvað 15 ára gömul. Og hérna, við vorum með þeim fyrstu sem settu heildar, fyrstu löndum sem settu heildar lögum réttindi sjúklinga. Og hérna, það voru sko auðvitað ýmis, það voru svona dreifð ákvæði ýmsum lögum réttindi sjúklinga og ýmislegt svona sem að var svona í kannski í framkvæmd en ekki lögfest. Þannig að það þótti æskilegt að setja heilda lög svona til þess að laga umhverfið skýrara og bæði sjúklingar og heilbrigði starfsmenn yrðu betur meðvitaðir réttindi sjúklinga. Nú, markmið laganna er að tryggja sjúklingum tiltekin réttindi í samræmi við almenn mannréttindi og mannhelgi og styrkja réttarstöðu þeirra. Í annari grein, eða annari málsgrein fyrstu greinar þá er hérna ákvæðum bann við mismunun. Þar er kveða á að maður sé óheimilt að mismuna sjúklingum á grundvelli kynferðis, trúabragða, skoðana, þjóðernis, uppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis og stöðu og öðru leiti. Þannig að, og þetta er nú í raun veru árétting á hérna ákvæði stjórnarskrárinnar bann við mismunun. Síðan kemur þetta ákvæði. Sjúklingur á rétt á fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma er völ á að veita. Það var svipað ákvæði í lögunum heilbrigðisþjónustu frá 1990 og er reynda líka í nýju heilbrigðisþjónustu lögunum. Og hérna, það er svona spurning hvað, það hefur svona mikið verið rætt hvað felist í þessu. Hérna, það kemur fram í hérna nefndar áliti og greinagerð með frumvarpinu að hérna að þessi réttur hann takmarkist af fjárveitingum og fjárlögum hverju sinni. Í fyrra frumvarpi þá, þetta var flutt tvisvar á þinginu þetta frumvarp, í fyrra frumvarpi þá var það tekið fram í sjálfu lagaákvæðinu, en það var tekið út en sagt í greinagerð að það væri óþarfi að taka það fram að þessi þjónusta eins og önnur þjónusta hún takmarkaðist af þeim fjárveitingum sem að fyrir hendi væri hverju sinni. Þannig að þetta er svona, það má segja þetta sé svona stefnu yfirlýsing að sem sagt að það við eigum að veita fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem að við getum veitt innan þess ramma sem er fyrir hendi hverju sinni. Þannig að það sjúklingu getur ekki byggt hérna kröfum einhverja tiltekna heilbrigðisþjónustu á þessu ákvæði. Og nú það er auðvitað þannig að hérna fjármunu til heilbrigðisþjónustu eru alltaf takmarkaður eins og það á við bæði hér á landi og annar staðar, þannig að það verður auðvitað alltaf að forgangsraða við veitingu heilbrigðisþjónustu. Við kem betur að því á eftir. Nú, upplýsingar réttindi sjúklinga eiga að vera aðgengilegar á heilbrigðisstofnunum og starfsstofum heilbrigðisstarfsmanna. Eftir að þessi lög voru sett að þá voru gefnir út tveir bæklingar lögin, annar sem var ætlaður sjúklingum og hinn ætlaður heilbrigðisstarfsmönnum og var stærri og ítarlegri. Því miður hafa þessir bæklingar nú ekki verið endurnýjaður. Að vísu hafa þessi lög ekki breyst mikið en það er fjallað fleiri lög í þessum bæklingi og það hafa auðvitað orðið ýmsa breytingar og laga umhverfinu. Þannig að það er brýnt að endurskoða þessa bæklinga og við erum reynda langt komið með það en ég gerir ráð fyrir að næst verðið er birtir í rafrænu formi frekar heldur en í svona á pappír. Nú, ég held kannski, ég var nú að tala á námskeiði upp í háskóla þar sem að var fjöldi heilbrigðisstarfsmanna. Og það var töluverð umræða um upplýsingar réttindi sjúklinga og það mögulega segja að hafa orðið niðurstaðan af þeirri umræða að það vantaði töluvert á að sjúklinga væri nægilega upplýstir rétt sinn. Meðal annars til dæmis rétt
rétt samkvæmt lögum um sjúklingatryggingu og margt fleira. Þannig að hérna og hérna réttindi samkvæmt sjúkratryggingum líka. Þetta náttúrulega flókið og upplýsingarnar eru dreifðar víða, þannig að þarna sé eitthvað sem þurfa bæta. Ég veit að Krabbameinsfélagið hefur verið duglegt að gefa út upplýsingar, þannig að vonandi þetta í góðu standi fyrir þennan hóp, en almennt þá þarf að gera betur í þessu. Nú, sjúklingur á réttu á upplýsingum um heilsufar, ástand og horfur, áhætt og gagnsemi meðferðar og önnur hugsanleg úrræði og möguleika á leita álits annars. Nú, þetta eru auðvitað, ætti kannski ekki eins og þurfa að segja, þetta er sjálfsagt mál, en eins og þið kannski viti, þá hefur það ekki alltaf verið svo. Hér áður þá var upplýsingum oft haldið frá sjúklingum, læknar töldu að það væri ekki þágu sjúklinga að fá að vita til dæmis að þeir væru með alvarlegan sjúkdóm, en hérna viðhorfi hefur breyst mjög mikið hvað þetta varðar og ég gerum ráð fyrir að þessi lög hafi nú átt svona einhvern þátt í því þó að þessi þróun hefur auðvitað verið byrjuð áður. Nú, það er ákvæði í lögunum um rétti túlkaþjónustu fyrir sjúklinga sem ekki tala íslensku eða nota táknmál. Ég er hrættum að þarna skorti nú talsvert á ennþá þó að sé víða túlkaþjónusta. Bæði eru nú kannski ekki alltaf til nægilega margir túlkar af og á þeim málum sem að sjúklingar tala og nú eða táknmálstúlkar og eins eru hérna ekki kannski alltaf fjármunni fyrir hendi og í þriðja lagi er kannski þeim sem eru að veita þjónustuna ekki alltaf kunnugt þennan rétt. Maður er svona heyrir það, ég veit ekki hvað er algengt, maður heyrir það að stundum séu börn að túlka fyrir foreldra sína. Og það er náttúrulega allt í lagi út í búð eða eitthvað svoleiðis en í heilbrigðisþjónustu þá sýnist mann og það sé algjörlega óviðunandi en ég vona að það sé nú ekki í raun. En það þarf örugglega að gera betur hvað varðar túlkaþjónustuna. Nú, þá að virða rétt sjúklings til að ákveða sjálfu hvort hann þiggur meðferð og það má ekki framkoma neina meðferð án samþykkis sjúklings. Ég geng nú út frá því að þessi rétt sé virtur. Ég held að þetta sé eitthvað sem öllum heilbrigðisstarfsmönnum er kunnugt og þessi réttur sé virtur. Nú, það er ákvæði í lögum réttindi sjúklinga samþykki fyrir þáttöku í vísindarannsókn. Það sjúklingur þarf að samþykja slíka þáttöku með formlegum hætti fyrirfram og þá veit honum ítalegar upplýsingar rannsóknina og hann getur auðvitað hafna þáttöku og hætt þáttöku hvena sem er. Nú, varðandi vísindarannsóknir þá vil nú kannski geta þess aðeins að það hefur núna í nokkur ár verið unnið að frumvarpi til laga vísindarannsóknir á heilbrigðissviði, þannig að það er stefnt að því það verði lagt fram í vor, ég vona að það takist. Og þar verður til dæmis breyting á það sem segir hérna að sjúklingi skuli veita ítalegar upplýsingar að þá verður, samkvæmt þeim tillögum sem liggja fyrir, þá verður talað fullnægjandi upplýsingar. Því það var, þau verður kvartað svolítið yfir þessu og það er ekkit endilega sjúklingi haga að fá of ítalegar upplýsingar. Hann þarf bara að fá þær upplýsingar sem eru nauðsynlega til þess að hann geti metið hvort að hann vill taka þátt í rannsókninni. Nú eins hefur verið gaggrínt að það er ekki gerðun eitt munur í varðandi þáttöku hérna vísindarannsóknir þar sem að sjúklingurinn er virkur þáttakandi og svo gagnarannsóknir þar sem byggt er á fyrirliggjandi gögnum og þetta er auðvitað mjög ólíkt og það er gert ráð fyrir mismunandi reglum þetta í þessu frumvarpi. Ef einhver hefur áhuga þá er það frumvarpið birt á heimasíðu ráðuneytisins. En hérna umsagnir það eru núna til skoðunar í nefndinni og þannig að það mun breytast eitthvað. Nú, þagnarskylda heilbrigðisstarfsmanna og reyndar allra starfsmanna í heilbrigðisþjónustu er áréttuð í lögunum. Og ég held að þetta sé nú eitthvað sem að
mönnum er mjög vel kunnugt og að heilbrigðisstarfsmenn gæti þess að það séu þessar reglur séu virtar. Nú varðandi sjúkraskrár að þá hafa verið sett lög um ítarleg lög um sjúkraskrár og þar er þetta útlista nánar og aðgangur að sjúkraskrám er náttúrulega fyrst og fremst sem sagt fyrir heilbrigðisstarfsmenn sem eru með sjúkling til meðferðar og síðan hefur á sjúklingur rétt á aðgangi að eigin sjúkraskrá og þannig að og aðgangur er ekki heimill nema sé sérstaklega annar aðgangur er ekki heimill nema sé sérstaklega tiltekið í lögum. Og það er persónuvernd sem veitir aðgang að upplýsingum í sjúkraskrám þar með tali lífsýnum vegna vísindarannsókna. Þetta kann nú að breytast með nýjum lögum. Nú, það er áréttað í lögunum að heilbrigðisstarfsmenn og aðrir sem hafa samskipti við sjúkling skuli koma fram við hana virðingu og vonandi er það alltaf virt. Nú, ef það þarf að forgangsraða vegna meðferðar, þá kemur þarna fram að það skuli fyrst og fremst byggt á læknisfræðilegum sjónarmiðum og eftir atvikum öðrum faglegum forsendum. Nú, í forgangsröðuna þá er auðvitað, þá verður auðvitað gæta jafnræðisreglunar, það má ekki mismuna sjúklingum og auðvitað bráða meðferð er efst í forgangsröðinni og svo meðferð alvarlegra sjúkdóma og síðan hérna það sem er minna alvarlegt. Nú hérna við innlögn á sjúkrahús og þá á að gera sjúklingi grein fyrir hvaða lækni beri megin ábyrgð á meðferð hans og fyrir útskrift á að kanna aðstæði sjúklings og tryggja honum fullnægjandi heimaþjónustu eða önnur úrræði. Það kom nú fram á þarna á þessu námskeiði að það voru ýmsir sem töldu að það væri ekki nægilega tryggt í mörgum tilfellum eða ýmsum tilvikum. Nú, það er fjallað meðferð við lok lífs að þá að virða ákvörðun dauðvona sjúklings lok meðferðar og ef að hann getur ekki tekið þátt í ákvörðun að þá að hafa samráð við vandamenn sjúklings og samstarfsfólk og læknir á að hafa líka samráð við samstarfsfólk áður en ákveði er framhaldið að lok meðferðar. Nú, upplýsinga vegna meðferða barna, foreldrum barna yngri en 16 ára skulu veittar upplýsingar samkvæmt lögunum og þá að veita börnum upplýsingar að teknu tilliti til aldurs og þroska. Þarna er ennþá miðað við 16 ár og það er svona spurning hvort að það er ekki alveg sjálfgefið að ég breyta þessi 18. Það er nú ekki tími kannski til að fara nánar út í það hér. En nú foreldrar sem fara með forsjá barn þurfa að veita samþykki fyrir meðferð barns yngra en 16 ára en barni myndi þá sjálft veita meðferð að væri orðið 16 eða 17. Og það var sjúkbörn með í ráðum. Starfsmönnum heilbrigðisstofnana er skylt að leiðbeina sjúklingum eða vandamanni sem vill koma framfæri athugasemdi eða bera fram kvörtun og hann á að fá skrifleg svör við athugasemdunum og kvörtunum eins fljótt og auðið er. Nú, og síðan geta sjúklingar geta líka, eins og þau kannski þekki, geta kvarta til það er sérst gert ráð fyrir að sjúklingar beini fyrst athugasemdum og kvörtunum til heilbrigðisstofnunar þar sem þeir fengu þjónustu en svo geta sjúklingar líka beint hérna kvörtunum til landlæknis. Nú ég held ég sé nú bara að verða búið með tíman en hérna varðandi það hvort að þessi lög hafa haft áhrif og hvort að hafa auki réttindi sjúklingar þá held ég nú að svo sé. Ég held að með þessum lögum hafi bæði sjúklingum og heilbrigðisstarfsmönnum og það hafi verið svona skýrara hver þessi réttindi væru. Og hérna, ég held að þau hafi hjálpa þó að ýmislegt væri á réttri leið auðvitað áður og það var það örglega engin bylting við setninga þessara laga en ég held að þau hafi hjálpað. Ég hef trú á því. En þetta var svona í stuttum máli það sem ég vildi segja. Þetta er svo stuttu tími. Maður hefði getað sagt svo miklu, miklu meira ef að tími hefði verið en kannski setna. Takk fyrir.